Shalom ras mejuah-juah man kam kerina kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan. Sikataken bujur man Tuhan, sebab i bas paksa enda banci denga kita sehat-sehat, janah banci kita ngelakoken pekan doanta wari pelimaken. E maka, ope sibegiken kerna Kata Dibata, mari sipegulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas paksa enda ipasu-pasuNdu denga kami, janah ikawaliNdu kegeluhen kami. Ntisik nari, Tuhan, ate kami megiken kerna KataNdu. Kamlah tetap si masu-masu pusuh ras perukuren kami, gelahna ngasup iangkai kami kerna KataNdu enda. Enda pertoton kami, Tuhan. Isehken kami arah AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, e me ibuat i bas Kitap Padan si Ndekah, Kitap Masmur bindu 72 ayatna si pemena seh si pepituken. Masmur bindu 72 ayat si pemena seh si pepituken, iogeken kami jenda nari. Pertoton guna raja. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbal-mbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh jenda Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas pekan doanta wari pelimaken enda, e me ertoto guna pemimpin bangsa. Ertoto guna pemimpin bangsa. Ya, kekelengen Tuhan, bagi enggo itetapken i bas gerejanta janah enggo jadi pemahaman i bas gerejanta, maka sekalak pemimpin, ntah pe pemerintah si enggo terpilih i bas negaranta, e me wakil Tuhan guna merentah janah ngaturken kerina perdalanen kegeluhen i doni enda. E maka, i bas pekan doa wari pelimaken enda, iajak kita, gelahna kita pe ikut muat bagin i bas notoken kerina pemerintah si enggo terpilih, si enggo ipilih Tuhan guna merintah kita i tengah-tengah doni enda. E maka, i bas pengogenta wari enda, Masmur 72 ngerana kerna pertoton guna pemimpin. Jadi, i bas pertoton enda pemasmur mindo gelahna Tuhan mengaruniaken kebenaran ras keadilen man raja i bas pemerintahenna. Jadi, i bas Masmur 72 ayat 1 seh 7 enda, isina e me kap piga-piga hal si jadi pertoton Salomo i man raja guna merentah. Jadi, i bas ayatna si pemena, sekalak pemimpin ntah pe raja e harus sue ras undang-undang Dibata. Ertina, sekalak pemimpin enda harus kalak si taat, si patuh, janah Dibata si jadi penggurunna i bas ia memerintah. Sekalak pemimpin ntah pe raja harus tutus i bas erkiniteken. Ia harus sekalak si patuh ras taat man kerina ketetapen-ketetapen si enggo ibahan Dibata. E maka, sekalak pemimpin harus menyadari maka meskipun ia pemimpin, ada pemimpin yang paling atas, yaitu Tuhan. Jadi, ia harus menjadikan Dibata sebagai penggurunna i bas ia ngelakoken ntah pe muat keputusen. Sebab adi enggo ia erpenggurun man Dibata, e maka kerina perbahanenna, kerina keputusenna yang itetapkenna, e sue ras undang-undang Dibata. Janah selanjutna, sekalak pemimpin e harus sekalak si adil i bas muat keputusen. Jadi, ertina, sekalak pemimpin la banci pandang buluh, la ia banci berat sebelah i bas muat keputusen. La ia banci mementingken kepentinganna sendiri, ntah pe mementingken golongan-golongan tertentu i bas ia erbahan keputusen. Tapi ia harus menyamaratakan kerinana. Ia harus ngukuri kepentingan kerina rakyatna, kepentingan kerina masyarakatna. E maka ia harus bersikap adil. Selanjutna ikataken i je maka kerina rakyatna harus ngenanami kebujuren arah keputusen si enggo itetapkenna. E maka ia harus tuhu-tuhu adil i bas muat keputusen, gelahna kerina kalak ngenanami kebujuren, labo i bas kalangan tertentu, tapi kerina orang, kerina jelma si jadi rakyatna harus ngenanami kebujuren arah keputusen ntah pe kebijaken si itetapkenna. Janah si selanjutna, sekalak pemimpin e ntah pe raja e harus ngasup nampati kalak musil. Jadi, sekalak pemimpin labo ipebayakna bana. Sekalak pemimpin harus ngukuri kepentingan kalak musil. I bas kekurangenna, ia harus ngasup nampati kalak musil. Arah kai si lit bas ia, ia harus nampati kalak musil, kalak si kekurangen. Ia harus rendah hati. La banci sekalak pemimpin e me sekalak si sombong, sekalak si meganjang ukur, tapi sekalak pemimpin e harus rela merelakan sebagin kerna kai si lit bas ia guna nampati kalak si kekurangen. Gelahna pe kalak si musil enda banci ngenanami kejuah-juahen arah pemerintahen si enggo ilakokenna i bas bangsana. Ia harus tuhu-tuhu ngasup nampati kalak si kekurangen arah kai si lit i bas ia. Janah ia harus ngasup naluken kalak si nindih, kalak si musil. Ertina, mungkin keadilen i bas jaman genduari enda banci itukur alu sen. Tapi sekalak pemimpin si tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan, la ipebayakna bana, la ia jadiken sen jadi perayakenna, tapi ia betul-betul menegakken keadilen, terlebih-lebih man kalak si lemah, kalak si musil, kalak si kekurangen. E maka, ia harus membela orang lemah. La ia banci membela orang yang salah. Adi salah kin salah, adi benar kin benar. E maka ia harus petetap dirina, kerna ia pe mbela kebenaren, labo mbela si salah. Janah i bas selanjutna, sekalak pemimpin e me kalak si harus ngajari kerina rakyatna ras kesusurenna guna nembah man Tuhan. Jadi, sekalak pemimpin e wajib mengajak kerina rakyatna guna beribadah, guna mendekatkan diri man Tuhan, janah guna ngelakoken kai si jadi kewajiban i bas kinitekenta. Maka i bas selanjutna, ikataken i je maka, bali bagi udan si naktak kumbalbal ras udan meder ngelitapi juma-juma, kebujurenlah si terjadi. Ertina arah pemerintahen si ilakokenna harus membawa dampak baik man kerina bangsana, man kerina rakyatna. Artina arah keputusen ras kebijaken si itetapkenna i bas pemerintahenna harus mendatangkan kebaikan, bukan hanya pada satu pihak, tetapi juga semua pihak. Ertina ngelitapi, bagi ngelitapi juma. Ertina kerina kena, kerina banci ndatken kebujuren enda, e maka kebujuren sajalah si terjadi arah keputusen si itetapken sekalak pemimpin. E maka banci kerina kalangen ngenanami kerna dampak baik i bas pemerintahen si ilakokenna. Kesimpulenna arah pemasmur enda, maka sekalak pemimpin e labo pemimpin si hanya menguasai, labo hanya mementingkan dirinya sendiri ntah pe golongan tertentu, tapi mementingkan kepentingan melala jelma, mementingkan kepentingan nterem jelma. La ia banci ate-atena saja i bas memerintah meskipun ia pemimpin, tapi ia harus menyadari maka ia adalah wakil Tuhan, guna ngaturken kerina kegeluhen si lit i bas doni enda. E maka ia harus jadiken Dibata, jadiken penggurunna i bas ia memerintah, gelahna kehendak Tuhan sajalah si terjadi i tengah-tengah bangsa si iperintahna. Janah i bas wari enda, engkai maka kita harus notoken pemerintahta? Selaku kalak si erkiniteken, i bas gerejanta iajak kita, gelahna kita pe muat bagin i bas notoken pemerintahta, gelahna arah pemerintahenna banci maba kiniulin man kerina kita, man kerina jelma, man nterem kalak. E maka kita wajib notoken pemerintahta, gelahna ia banci ngasup guna ngalaken kerina permasalahen-permasalahen si terjadi bas negaranta, janah ia ngasup guna netapken keputusen si adil, ngasup erbahan keputusen si mementingken kepentingen nterem jelma, si mementingken kebutuhen nterem jelma. Janah i bas paksa enda pe mari sitotoken gelahna ibereken Tuhan kengasupen man pemerintahta guna ngalaken perbeben si terjadi i bas doni enda, terkhususna man negaranta enda, e me kap virus corona si mewabah denga i tengah-tengah negaranta terkhususna, si erbahan banyak korban berjatuhan, banyak tim medis berjatuhan. Mari sitotoken pemerintahta, mari sitotoken pemimpinta, gelahna ngasup ia ngalaken perbeben enda, gelahna ngasup ia erbahan keputusen ntah pe peraturen si maba kiniulin i bas situasi si paksa enda. E maka, selaku rakyat, selaku bangsa Indonesia, bagian dari negaranta enda, mari sidukung pemerintahta alu ngikuti peraturen si enggo itetapken pemerintah i tengah-tengah bangsanta enda. Sebab peraturen si enggo ibahan pemerintahta e man kiniulin kita bersama. Secara e me artina kita ndukung pemerintahta, dukung pemerintahenta, gelahna pe kita banci malem ateta, gelahna situasi enda lanai ndekah-ndekah inanami kita. E maka sidukung pemerintahta alu ngikuti peraturen si enggo itetapkenna i tengah-tengah bangsanta. Janah i bas pertoton kita maka ibaba ia, sibaba pemerintahta i bas pertotonta, gelahna ia ngasupna erbahan keputusen si adil, si maba kiniulin man kerina rakyatna. Maka, i bas paksana kita kari ngelakoken pilkada ntah pe pemilihan gubernur, mari siinget mulihi kerna kata Tuhan si seh man banta i bas wari enda. Enda me kriteria-kriteria si ibereken man banta man pemimpin si bakal ipilih kita guna memerintah kita piga-piga tahun ku lebe enda. E maka, i bas wari enda iajak kita gelahna kita ngasup pilih uga pemimpin si seharusna memerintah kita, janah mari sitotokenlah pemimpin si enggo terpilih paksa enda, pemimpin si enggo ipilih Tuhan guna memerintah kita i tengah-tengah doni enda. Totoken ia, gelahna erngasupna ia maba kebujuren, gelahna erngasupna ia menegakkan kebenaren ras keadilen i tengah-tengah negarata, janah i bas ia muat keputusen pe, banci ia erbahan keputusen si maba kiniulin man nterem jelma, gelahna pe kita kerina banci ngenanami kebujuren. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas pekan doanta wari pelimaken enda. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur kami man bandu Tuhan. I ja i bas paksa enda enggo dung ibegiken kami sebagin kerna katandu. Kamlah si masu-masu kami, gelahna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda pertoton kami, Tuhan, isehken kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin.